Dobrze, a mam jeszcze takie pytanie. Jakie są obecne tendencje w Europie dotyczące ruchów centralistycznych i autonomicznych? No tak naprawdę te procesy jakby przebiegają równolegle, to znaczy oczywiście mamy w Europie państwa, które są zdecydowanie centralistyczne i na pewno takim państwem jest Francja, chociaż tam też powoli powiedzmy następują pewnego rodzaju tendencje do decentralizacji. Można chociażby wspomnieć o autonomii przyznanej przez państwo francuskie Korsyce. Ale mamy też państwa, które od wielu lat właściwie są państwami, które w jakimś stopniu zmieniają swój kształt terytorialny, czy najzwyczajniej w świecie się decentralizują, czy te procesy tam zachodzą dosyć dynamicznie i powiedziałbym wręcz żywiołowo. Takim klasycznym przykładem jest chociażby Belgia i ten proces tam się zaczyna tak naprawdę w latach 50. Kolejnym znakomitym przykładem jest Hiszpania, w której toczy się ostry spór tak naprawdę o kształt państwa, który gdzieś tam w normach prawnych czy w konstytucji jest zapisany, jak to jest państwo właściwie unitarne, które daje swoim regionom szeroki zakres autonomii. Niektórzy mówią, że właściwie w tej decentralizacji, tak, czy w tej delegacji władzy na niższe szczeble Hiszpania już tak daleko zabrnęła, że w tej chwili obserwując ją samą możemy mówić właściwie o państwie federalnym. Tutaj teoretycy na ten temat prowadzą bardzo poważny i bardzo istotny spór. Ale kolejnym takim przykładem jest chociażby Wielka Brytania, gdzie mówi się o tak zwanym zjawisku dewolucji, tak? Czyli właściwie takim specyficznym brytyjskim sposobie, można by powiedzieć, przekazywania władzy i na niższe szczeble, ale też tam ta dewolucja czy decentralizacja dotyczy przecież tych narodów, które zamieszkują Zjednoczone Królestwo. Przecież to dość nowy twór w sensie historycznym, to jest właściwie początek XVIII wieku, kiedy mówimy o tak zwanej Wielkiej Brytanii. Tam te przebudzenie tych starych historycznych narodów miało miejsce i na to zapotrzebowanie jakby Brytyjczycy czy politycy brytyjscy, angielscy odpowiedzieli w latach 90. Ja tu przypomnę chociażby o Szkotach czy Walijczykach. Kolejnym dobrym przykładem są Włochy, które właściwie w ostatnich latach przeszły bardzo poważne reformy konstytucyjne i jedna z tych reform była zatytułowana wprost Federacja Włoska, tak, czy państwo federalne włoskie. To są takie najbardziej znamienne przykłady. Choć tak jak mówię, te tendencje zachodzą jakby równolegle. Oczywiście Unia Europejska też jest jakby pewnego rodzaju wymiarem instytucjonalnym, w którym szczerze mówiąc w tej chwili nie można jednoznacznie stwierdzić, o ile w latach 70. i 80. była wyraźna moda na taką decentralizację, powiedzielibyśmy opartą na regionach, to w tej chwili w dobie kryzysu mamy w dużej mierze sytuację, w której jednak mimo wszystko państwa narodowe na różne sposoby próbują sobie z tym kryzysem radzić i to raczej jest taka tendencja do centralizacji. Oczywiście tam, gdzie już mamy do czynienia z państwem regionalnym czy federacją, na razie te procesy nie są na tyle zaawansowane i na tyle niebezpieczne, ale tak jak mówię, w całej Unii mamy do czynienia po pierwsze z podziałem na tych słabszych i silniejszych. Przede wszystkim silniejsi grupują się wokół strefy euro i to jest dosyć niebezpieczne, szczególnie dla krajów ze wschodniej Europy czy tych krajów biedniejszych. No a właśnie po drugie niewykluczone, że to, co nazywa się taką, nazwijmy to, nową wizją Unii Europejskiej, czy to, co nazywa się renacjonalizacją, może być w jakimś stopniu zagrożeniem do tego, co udało nam się na przestrzeni ostatniego właściwie pół wieku osiągnąć, czyli de facto większość państw europejskich to państwa zdecentralizowane, czy to regionalne, czy wręcz federalne. Tutaj, jeżeli mogę dodać jeszcze coś do tego, o czym mówił pan doktor, zwłaszcza w odniesieniu do Hiszpanii, tutaj istotna jest taka warstwa zróżnicowania, a także w sferze kultury, a nie tylko polityki, bo my często myślimy autonomia jako jakiś byt i widzimy na przykład autonomię terrorystyczne, mamy tego rodzaju skojarzenia, albo właśnie centralizm, bądź autonomia dla wszystkich regionów w państwie. To wcale nie musi i nie wygląda w ten sposób w Europie. Jeżeli idziemy przez Hiszpanię, przez Euskadię albo Katalonię, to mamy do czynienia z bardzo silną, indywidualną, regionalną kulturą i idącymi za tym rozwiązaniami administracyjnymi, językowymi, politycznymi. Jesteśmy w Hiszpanii centralnej i doświadczamy tego i państwo nie rozpada się z tego powodu. I ja bym to właśnie chciała przenieść na grunt państwa polskiego, gdzie mówi się często, że autonomia dla Śląska tak, ale pod warunkiem, że Pomorze, że ściana wschodnia, że górale i wszyscy inni będą chcieli mieć taką właśnie autonomię. Ja bym zapytała na miejscu państwa polskiego o ludzi ze ściany wschodniej, czy oni chcą mieć autonomię, czy ich na to stać. Co więcej, jeszcze warto dodać, uzupełnić to, co wspomniała wcześniej pani doktor, mianowicie w Hiszpanii mamy do czynienia z tak zwaną asymetryczną decentralizacją, to znaczy konstytucja hiszpańska gwarantuje wszystkim wspólnotom możliwość autonomii, ale te wspólnoty o tym tak naprawdę decydują. Co więcej, te tak zwane statuty autonomiczne poszczególnych, można by powiedzieć, prowincji, to jest przedmiot negocjacji między właśnie tą prowincją czy tą wspólnotą, a właśnie państwem hiszpańskim. I tam mamy do czynienia z zaawansowaną autonomią, chociażby katalońską, baskijską czy galicyjską. W
tej chwili Andaluzja właściwie się przebudziła pod tym względem i to jest właściwie można powiedzieć prowincja czy część Hiszpanii, która dość mocno właściwie forsuje pewnego rodzaju rozwiązania, nie tylko polityczne, ale w sferze kultury, języka, a nawet i ekonomii, czyli tutaj jest kwestia autonomii fiskalnej, ale właśnie Hiszpania jest tego dobrym przykładem, dokładnie, że tam można tą, można powiedzieć, decentralizacji prowadzi w jakimś stopniu bez zagrożenia dla interesów chociażby rządu w Madrycie, czy bez groźby rozpadu państwa, bo nas najczęściej się właśnie takim, można powiedzieć, straszy scenariuszem, w którym to państwo ulegnie rozpadowi, czy wręcz rozkładowi, prawda, i my zostaniemy bezradni w jakimś stopniu, nie wiem, w takim państwie upadłym, w którym nic nie istnieje, nic nie funkcjonuje, z niczym sobie nie jesteśmy w stanie dać rady. No właśnie, panie doktorze, oprócz tego, że jest pan politologiem, jest pan również członkiem Ruchu Autonomii Śląska. Myślę, że wiele osób tak naprawdę do końca nie wie, na czym ta autonomia miałaby polegać i jak ona miałaby funkcjonować na Śląsku. Znaczy w przypadku Śląska tutaj jakby gotowego projektu nikt nie jest w tej chwili w stanie absolutnie przedstawić. Ja powiem, dlaczego tak jest. Znaczy po pierwsze, w tej chwili jakby jedna i druga strona jednak mimo wszystko tego sporu, czy tego konfliktu, czy tej dyskusji nie jest przygotowana właściwie na tego typu rozmowy, czyli zarówno Ślązacy nie są do końca przygotowani, nie mają gotowego projektu, bo i taki też powstać nie może, bo nie ma w tej chwili, powiedziałbym, sytuacji politycznej, czy możliwości politycznych, wręcz społecznych, czy gospodarczych, żebyśmy w tym momencie się znaleźli. Jeżeli do tego by doszło, prawda, to wtedy myślę, że pomiędzy centralą czy Warszawą, a chociażby regionami jest możliwość dyskusji i wtedy byśmy dokładnie określili, jak ta autonomia ma wyglądać, jakie ma mieć cechy. Możemy oczywiście tutaj zastosować dwa scenariusze, czy dwa sposoby myślenia. Znaczy pierwszy, ten historyczny, o którym pisze między innymi pani doktor, czyli odwoływać się do tej tradycji międzywojennej i w jakim stopniu w oparciu o statut organiczny konstruować te podstawowe instytucje, czy te podstawowe zasady, które dotyczą tej autonomii, ale tak pokrótce, na pewno byłaby to autonomia, która dotyczyłaby polityki, więc tutaj mielibyśmy do czynienia z organem ustawodawczym, parlamentem regionalnym, prawda, jakąś władzą wykonawczą w postaci wybieralnego szefa tutaj administracji tej autonomicznej. I na pewno mielibyśmy do czynienia, tak najogólniej rzecz biorąc, z jakąś formą autonomii fiskalnej, czyli to jest kwestia teraz dyskusji podziału środków pomiędzy centralną a autonomicznymi regionami, na jakim poziomie to ma wyglądać. W tej chwili te zaawansowane autonomie hiszpańskie, baskijska ma tutaj mniej więcej około 60-70% środków zostaje na miejscu, reszta wędruje do rządu madryckiego, a w tej chwili toczy się mocna dyskusja w Katalonii, prawda, oni tam chcą zwiększyć to do 50, wręcz 60% i to wzbudza bardzo wielkie emocje i bardzo wielkie konflikty. Rząd w Madrycie absolutnie nie chce ustępować, natomiast Katalończycy straszą niepodległościowym referendum, więc wręcz secesją z Hiszpanii. U nas sytuacja jeszcze nie jest na tyle poważna, na tyle napięta, natomiast tak jak mówię, tak bym widział ten model, czyli w jakim stopniu jest to inspiracja historyczna, czy odwoływanie się do historycznych wzorów, ale jednak mimo wszystko myślę, że poszukiwanie rozwiązań współczesnych, czy to hiszpańskich, czy to włoskich, czy nawet belgijskich, czy brytyjskich, a kwestia znalezienia, czy dopracowania jakiegoś konkretnego projektu, to jest, tak jak mówię, wynik pewnej konkretnej sytuacji politycznej, społecznej i wtedy będzie można rozmawiać naprawdę nad konkretami. Zresztą, tak jak mówię, ta pierwsza autonomia też była efektem tego typu sytuacji, tego typu zdarzeń, zakończenia I wojny światowej, wielu innych okoliczności, licytacji między Polską a Niemcami dotyczącej Śląska, pewnych pomysłów Ślązaków na właśnie funkcjonowanie samego Śląska. No i tutaj jakby ten statut organiczny był efektem takiego kompromisu, prawda, czy efektem różnego rodzaju okoliczności, czy przyczyn historycznych. Ja myślę, że tak jak mówię, no w tej chwili nie ma ani tej sytuacji politycznej, ani w dużej mierze, tak jak mówię, no Ślązacy w jakimś stopniu, mi się wydaje, jednak jeszcze nie dojrzeli do tego, żeby negocjować w tym momencie jakąkolwiek formę autonomii. No właśnie, czy w ogóle ta koncepcja Ruchu Autonomii Śląska dotyczącej tej autonomii państwa, zdaniem, jest w ogóle realna w dzisiejszych czasach? I zanim Państwo odpowiecie, pozwólcie, że zacytuję wypowiedź z Pani książki byłego wojewody Tomasza Pietrzykowskiego. Polska jest dzisiaj innym krajem niż w czasach, gdy wprowadzono tu autonomię, mówi. Jest zdecentralizowana, a uprawnienia, których domaga się Ruch Autonomii Śląska, są teraz wyposażeniem samorządu lokalnego. Istnieje sejmik wojewódzki, środki europejskie są przekazywane na szczebel regionu. Na autonomię, zdaniem Pietrzykowskiego, nie ma przyzwolenia na miejscu, a problemy Śląska nie polegają na ułożeniu relacji z państwem, są niezależne. Przeciwnie, Ślązacy potrzebują wsparcia państwa, by je rozwiązać. Nie ma zatem ani potrzeby, ani woli społeczności lokalnej poza grupką pasjonatów.